IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In pagganit-get ti Infection Prevention and Control Unit ti Napateg no Panagdalus ti ima tapno maliklikan di kita healthcare associated infections wenno sakit ang mabalin na may yakar ito hospital. Sigun ni Dr. Vina Erica O. Cuanang Cruz, Chair ti Infection Prevention and Control Unit, ti hand hygiene when panag-ugas iti ima ket may sakadigiti kasimpyan ngem ka epektibuan awagas tapno maliklikan ti panakaiwaras digiti mikrobyo amang taod iti sakit iti tao. Inlawlawag na ano na dalus ti ima ket mapapigsa iti panangliklik iti panakaiyakar digiti bakterya, virus ken fungi ang mabalin nga magdadael iti salunat. Yes, hello. Hand hygiene is actually the most basic of the things that we can do to prevent healthcare associated infection. So hand hygiene, ibig sabihin di panagugas ti ima, isot actually kasimplean ngem one of the most effective, ibig sabihin iso dati may isa nga epektibo nga paraan no kasano nga maiwasan nga maiyakar ti mikrobyo nga agkokos iti sakit iti maysa nga tao. So no nadalus ti imam, madi mo maiyakar DJ mikrobyo. Example na deta would be bacteria, virus, even actually fungi, okay? Nga dagito nga mikrobyo ket mabalin nga dahilan ti sakit ti maysa nga tao. Kabayatan na tapno nalaklaka ang malagiptom no Panagdalus iti ima in demo when impakita ni Miss Mariam Grace P. Ramirez, Infection Prevention and Control Unit Nurse, the eye wash method. Sir, ada disikong po namin eye wash tapno alisto nga malagip ti tao. So ipakita mi kanya yun kasano. Mun anak at letter I, dakulap to dakulap. Santo letter W, ito'y likod T, T matayo. W ko nami kasi ang sinan niya letter W. Santo letter A, ipinagbaitan T, kamrami tayo. Santo letter S, tapno madalusan ito'y. Ang sinong bangir ako Santo letter H, kasi ni H ko na ni, kasi ni tangan kat kanay nga mamimis out tayo. So dalusan tayo ni tangan. Santo letter E, kasi kanayon nga, daduma na nakapalipit nga, arugit ni kuko tayo. So, dalusan tayo ni kuko. Santo, maudi apo kat, letter D. So, DJ apo tayo kung po namin nga, eye wash. Tapos alisto tayo nga, malagay. Kamaudyanan na inbatad pa ni Dr. Cuanang Cruz ang napateg ti kanayon na panagugas iti ima lalo kadigiti healthcare workers tapno maproteheran ti pasyente ken publiko kontra impeksion. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.